A pakhatnak hi Abimelech nih a tuhmi, a tuahmi ai ṭamhnak cu zei a si tiah cun a tuhmi ka ti lai maw, ai ṭamhnak ka ti lai dik, ka duhmi ka fang paoh ka hman lai. A tuhmi a si zong si le ai ṭamhnak cu temple sui in ai ṭam ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Temple sui kha pu le an lak piak i shekel 70 bai zat kha an lak i Abimelech kha i lak law na herhnak bu ah va hmang an ti. Temple sui an lakmi khan Abimelech hi ai ṭam. Asilo sile temple sui le ngun chaw kha a luai tung sa hmannak kha Abimelech nih a tuhmi thlaici pakhatnak a si. Sinah chian duhmi si. Pathian minung hna hi temple hi Pathian temple a si ka ti lo. Baal temple a si. Baal temple chung i sui man chawva hi anmah Baal a biami hna zong nih Baal pathian biaknak ca lawnglawng i an pek an hlutmi sui ngun chawva a si. Cu Baal an pekmi Baal pathian rianṭuannak ca an hmanmi sui ngun chawva kha a pu le rual nih an lak i an tupa te kha cu temple sui cun an ṭamh. Biadang in ka chim si ahcun cu temple sui cu an fir i na duhnak paoh ah va hmang tiah an ti. Hi an tupa te an pek hi temple i an rak hmunnak i an i tinhmi zeitik hmanh ah a si bal lo. Baal temple sui kong ka chim nain nihin ni Israel mi hna temple i an hutmi thil a luai tum sa tuahmi hna le Khrihfabu chung i chawlama a luai tum sa tuah le nihin thlarau temple a luai tum sa tuah hi a principle a muru cu ai khat dihmi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Pathian minung hna Israel chan lio zongah hin temple thil hin a luitung sa a rak tuahmi tampi an rak um. A hmasa bik a luitung sa an rak tuahmi cu Eli tlangbawipa nih hin fapa ṭhalo a rak ngeih hna i Eli nih tlangbawi rian a ṭuan lio ah temple an rak hlutmi sa an chumhmi pawl kha a fapa le pahnih nih or phu taktak a ngeih hna i keuta an i sawh i sa kha an hmil hna an sawh he ai in tu riu law kan sia le hna aw kan vun chumh ta lai i ni kan in pek ko hna lai ti zong an duh lo i keuta i sawh an i lak i tlangbawi ei hnga dingmi sa kha kan pa tlangbawi si tiang ti sa kha duh paoh in an sawh i an ei i temple thil kha duh tawk tuk in an hman a luing tung san hman cu lawng si loin temple i rian a ṭuanmi nu pawl kha nupi ah an duh tuk in an rak i sak hna. Temple thil kha an duh paoh i an ei an din pinah temple i rian a ṭuanmi mithiang pawl nu pawl kha tlangbawi fa Eli fapa le pawl nih cun an duh duh khan nupi ah an i sak hna i Pathian a thin a hung tuk i a fapa le pahnih hi lo tiang an nunnak a lak hna. Pathian minung hna Baal pathian chung Baal temple chung i sui kha pu le nih an lak i an tupa nainganzi leihnak ah le a tupa nih a herhnak paoh hmang dingah sui an va lak i an va fir i an pek hi nihin Khrihfami zong nih cawn awk a tlakmi biapi a si. Khrihfabu chung i chawlava, Khrihfabu chung i a khun hi silo sile nihin kan pum hi thlarau temple a si caah hi thlarau pum na temple hi a luai tung san na hmang ve maw, na duh paoh na hmang maw ti vialte hi lak awk a ṭhami a si. Abimelech nih a hmasa bik hi a tuhmi le ai kamhnak thil cu zeidah a si ti cu temple sui in ai thuam, temple thil in ai sak. Nihin i a caan i ka lung a ṭhat pah lomi cu zei a si tiah cun Laimi hi Laitlang ah Pathian rian kan ṭuan hna i cu Laitlang i Pathian rian a ṭuanmi hna hi ramdang i mi bawmchantu nakin a ngei deuhmi tampi kan um. Kannih Laitlang Laimi cu ramdang nih sponsor tuahmi bawmh le chanh i karhlang deuhmi maw theih si hna i a bawmtu hna nakkhin bawmhmi pawl hi a rum deuhmi a duhsing pawl nih hin zeitik hmanh ah nan innchungkhar khar timi hi a caan ah cun a um ve nain a tlangpi thu in zeitik hmanh ah Laitlang Pathian rianṭuanmi Laimi Pathian rianṭuanmi hi Laimi Pathian rianṭuanmi hi vawlei cung Pathian rianṭuanmi lakah hin a ngei pawl hna maw an si sual maw ti hi a caan ah cun ruah awk um hnga. Mah cu tiang lawng cu ka chim lai i khat in ka pe ah khan cun nan ngeih kawi zong a si ko men i a tlangpi na principle la ka duhmi cu Pathian nih a rianṭuannak caah a khun i an pekmi le thluachuah an hmantermi hi amah duh ning tein na hmang ve maw ti kha an ru nih he ni cawn a hrawk kan duhmi hna si. Cucaah Abimelech nih a hmasa bik i ai ṭamhnak thil a hmanmi cu temple sui bak khan ai ṭamh. Temple sui in ai ṭamh caah a donghnak ah a cungah zeidah cang te ti hi kan vun zoh te lai i a hmasa bik i ai ṭamhnak cu temple sui in ai ṭamh. Temple sui kha a pu le nih an fir i temple sui kha tiah a duh tawk khan a hman. Jesuh zong nih amah chan lio ah temple a va kal i ziah ka pa inn hi thlacamnak inn a si lo maw? Ziah sipuai tuahnak ah nan hman e, mifir kua nan hman e tiah ti hri ai hrual ah tawi dih hna kha zeidah a si tiah cun temple thil le temple a phun hi pawl kha a luai dungsa an hman i Abimelech i a rak tuahmi he ai khat bak te a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si.